Hello everyone, sari kaham jotono no. Khe bahai tongbai kha khaio norok kaham no tongna hwnwi, khe ang bo kaham no, khe tabuk swk joto kaham no, khe onek din ni pore ang tini hai vlog khai tongo. Tang hinkhe kwchak kisa sori rok hamya wngwi nai vlog rok khai manya tongo hinkhe ba tini hai vlog khai tongo ang. Khe nai tongdi norok tini ani video no puila simi paithak jora. Khe tabuk sarik jora ni haino nokhla guri tongkha. Thanda khe salbo tok rok wngbai mani salbo thanda bla watwi wana naijak hwnkha khe ba. Watwi to phailiya. Khe nai tongdi norok tini video no check khlai. Tabuk sarik ni, sarigo chana bagwi thepung bai kaka mua undo chana bagwi khogwi tongo ama. Chikon saban bwchwlwi khaijak, bwchwlwi kwrak kwrak wngkha na. Andro thwinani. Andro chajaknai nang kata. Tabuk ang sarik mamung songno, horni mamung songno bagwi ready khaigena. Misrung kwlai. Suya koi box rwgana. Hwnkhe tabuk khe ani mui box rwkamo, kutuk khe moso rwnai te. Thebung ganthiya bai kakumuk first time tini no chanai taklai bosoni. Khe ani mui kutuk tongkha tabuk, kutuk khe moso ri sinai. Tabuk kakumuk sukrana. Tabuk kakumuk ri sinai, han kakumuk bo khikrok tanwi kwchwng khe subaikha. Mai songmani tang bwkha. Gas khna khna songchina. Tabuk berama ri rwkha ani muiyo. Tabuk awan da sinai ta. Khe ang mano tabuk awan rwini kaham khe kolwi tongo, tola srai da jai khe awan rwkhe ang video rok khai manliya. Tang hinkhe saichung video khainani kosto khe. Tabuk mo awan monwi ri sumrwi kari sinai ta. Mui bwtwi wngkha, ta kari sinai, ama ri sumrwi rwkha. Mui bahai motom, mui toka kini somsa nani, mui aswk thokjak, aswk thokjak. Hingke final ani mui kari rwkha tabuk. Hor bosta rwkha ta. Khe thok to thok dak wng tongkha. Kakumuk bai thebung ganthiya. Khe horni mai sa sinai, yango tongo phungni wakra mosdeng. Khe mo khe sisi rok samsa rok thok rwi. Khe mo khe mui mai si khe bai, sorry, kakumuk bai thebung ganthiya aundro. Tabuk sarigo songmanta. Khe mai chagrana. Phung kaham norok jotono hai hai, hinkhe mo ang tabuk thentwrwi paitwi phaimani, ang budbar ni no paitwi phaimani, to swkango paitwi phaimani hinkhe satung mutung ya, je paitwi phaimani chimi hinkhe ba ang bono tabuk beseng khagwi nai phwranani hinwi nai tongo ta, phwranani bagwi khagwi rwnai ta. Tama? Ki? Kisa, piyango kisa khe photo kisa khe rwkha montok phwran satung se kwrwi. Ano, nokra phano ran tong tong, bwtwi kisa rwnai. Olo twgo dai tongnai ta, khe twi rwui. Bo sakani phwran rwkha, ho oro khe tok rwgai phwrannai se hinwi. Thentwrwi rok phan bai rwi rwkha tabuk khe. Yango. Yang ta. Nokni samung. Mo uri saya khuna la. Muda? Muda. Dugoni. Kaham angko.